لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيد الأولين والآخرين وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pananggungan ng mga kami Islam, Alhamdulillah, yari na isang kita niyo jaman na ito ini. Amoy in waktu para sukuan siguro na ito kuliah. Mayroon na roy dan Syekh Haidetuddin. Manjari waktu ini yari in mga kaguruhan, labi-labi na in mudir long tasin Ma'had Al-Diya. Demikian raisin Muassasatud Diya, iwan na sin mga faculty member yari in kaburuhan demikian di Sheikh Sami Saleh, Sheikh Jabir Tagayan yari sila bihaon alhamdulillah manjari unubang-uno na imbiya mga ikatukbal katut tani yung pangadyan sa waktu ini. Iruhal ko pa tagdapusin waktu insyaallah ta'ala siya inin makaingat bangunin biya mga daran sin ini makaladyan na tukumay na ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Falyatawakkal fadilatul muslim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Mga kamasan ng makalasahan mulia, mga palanggungan harama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yari na isab kita nyudihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala waktu makapagbayang harap misan pengkaunan hati niya banggi parasahan naglalayo sa sana nagkikita iray sa bisan pengkaunan sin kami long tayar sa studio yan kamu halagay na ibayan sin kamu naghali-hali in kahalan ini malaggo pagsarang syukur pa Allah subhanahu wa ta'ala sin yanugharaan niya pakita ni maniptiyo amin waktu sarta biyusan pakita ni kabuhi sin Allah subhanahu wa ta'ala niya baru ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in dahil nga mga mabaya in kami at turunga maglingkod-lingkod iban sin kamu hamaniyot ito waktu nakabin amuin mabaya desab kami pahatihon na kamu sarta batihon in kahalan sin amuin mahadya na iban sin likusan sin amuin pagyang sin bahasa environment sin kita ni hatungod parihalan sin susungon sin kita niyo haamuin bulan susungon insyaallah amuin biag mumuhot-muhutan sin kataan manusia makakawa sin kaampunan iban makarauhat sin unu-unu rahmat deng Allah subhanahu wa ta'ala para tungun niya habulan amuin kabaan na datungan insyaallah in bunal niya mga kamasan kalasan bang biya para sa hanun bang mo kita unin kahalan sin kita ni habihaun si bakaw pagkahalan sin mga tao politician ataw kahalan sin parinta katutan parinta bang apabila magdurunggo na in amin patahunan sin election tuyo na isabyan in parinta mag-survey iban magbutang na hati niya atau magpahimati na hakatan municipalities iban sin barangays amin subay na sila magmuhut-muhut mag-register biya sin amin jimat ko biya pa-register na yung katano supaya masolve bang issue naman inamin makajari mamoto ha dumatong in election dun naka presidential election atau akan atin na senatorial atau akan amin local government bihayan in amuin ini pagtarama sin kita niyo makayan na kita niyo sab sin amin yari kita ng babaan parinta sin amin hula sin kita niyo ini at ini pagtarama hadumatong in elections aun daman maingat itungon
sin parinta hisyu naman in makajari mamuto iban sin di pagmuhut-muhutan nito kata. Lamut na rin dito yung kita ni Muslimo ni bunal niya. Sabab na tangkisan mo in bihat to kahalan maglay ikaw sin kakatas-katas sa biyari kita ni maparinta. At awawan sin parinta bihan. Maglagay na ikaw sin mga ID na mahal ka in voters ID. Atin niya malagbo siya documents, hauno-uno transaction, kalakihan niya 3% bihan. In kita nyo lamik yan, mabaya kita kuminam, iban sumingod, haamuin, kahalang si mga sahabat radiyallahu anhum, bang apabila, aun pa nakapindeng hakabuhi nila bihan magdurunggo-dunggo na, in bulan Rajab, manginduan na sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Manginduan na sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Indua si mga sahabat, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban, wa balighna Ramadan. In dua si mga sahabat, radiyallahu anhum, pa Allah subhanahu wa ta'ala, haming nakaping kabuhi nila, Huat-huat iban hangad hulat in sila makaabot pa Ramadan, dumua pa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, papagbarakata kamu in bulan Rajab, iban sin Sha'ban, haabutan pa sin pangumulan namu, iban paabutan pangumulan namu sa pa Ramadan. Yari kita niya bulan Rajab, bang dia taki-takiun sa ataw paamu, dia malayo pen Ramadan mong kitaon. Sa di kalimatahanin waktu. Masabot sin kami ni habiyaun bukun karna na amin makaya ni katan lang yung malayo ng Ramadan atau kon panam. Kaingatan ng usad. Sa hasupaya isab maaw ni namuin pagtakama. Sin kita niyo hagin hawabaran nato makareidi lang sin bahasa. Doon nakain biya. Reidi hun mo in tehitakama mo intian mo maanad siya hasud sin Ramadan. Maanad siya magtahan sin long simba siya magtangka sinap di sinuhovel sinap di in Nabi sallallahu alaihi wasallam ang sumudi Sha'ban long sin nasabot sin hadith day nga mga sa taud day sa amin bulan pagpuasahan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in Sha'ban. Ampan kita ni wang sumud ng Sha'ban pagtakamahan isa ipagtakamay sa singkatan amin pagyan lang nga simud ng bulan tayti. Dahil doon isabi na yung pagduluasin at pagdua arwah, iban sinkatan, sinambiya mga hinang biyan, sinamin bukong nariyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban bukong nasunod sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In kami ito mga kamasan kalasahan, kalubi ang mga mahinang na mo pag meeting-meeting ang habihaon, tasa ulad, sin kita niyo, mahinang biya kari, pangasubo bihan, unay sabihin mahinang sin kita niyo habulan, biya sin Rajab, iniba sin Sha'ban, hari parumato ng Ramadan. Hamuk na nga mga ako ito makajawab in kami halin hawabaran iban sin kaguruhan sin kitang insyaallah lapay ingkatan kamaasan ando kay lulabi na tumarayaw inamin long sin bahasa pagpahimati naka atawakan inhikayan na mo manaabiti iban akat nin pagtakama haamuin bang main papagbarakatun sin Allah subhanahu wa ta'ala in bulan yari kita ni Rajab sambil sumudin Sha'ban labi-labi bang main paabutun sin Allah subhanahu wa ta'ala pangumbulan sin kita ni amin bulan Ramadan bang amin sa laung hibalik bihan in amin historis sin kamasan laung sin bahasa amin mga biya ini bulan ando kailu yari in guru sin kita ni tanuhag kalau mga unika supat niya hal sinamin mga kamasan sin kita ni mga halimbabihan nagtatakaman na sabi mga nanunuis-tuis kahul hi takaman na mga sa umbay bihan baggoton na sin biya mga unin ni kabaggot ununin namin biya mga ini lihutumon long sin bahasa biyan long sin bahasa ang galis mag-stocks na asal mahi asupaya pagtakama misan dumatong yung Ramadan aun na asal biya mga nababotok bihan kiyod kuran lang kay mga langkay atau akan biya mga ini paypa tiutuis atau akan mga kawibian tiutuis sa supaya di na maghusa ha Ramadan mabaya po sinamin ini marayaw in pag-ibadat ha bulan Ramadan in hikayan sin kami ginhawabaran insyaallah mabaya magtakama
habulan Parajab ini sambil sumud in bulan Sya'ban hatungod bangmayan aun hiril sin Allah subhanahu wa ta'ala gau si mansin kaya apamaranan sin kita niyo kataan pa amin sumud in Ramadan magtahan na isab kita niyo sin uhaw hapdi iban sin amuin hati niya ini hikatu niya syahwat sin kita na adlaw sin Ramadan hasupaya hikasa sin pag-ibadat iban sin amuin pagpuasa pagtangka sindakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ipahinang iban pasabaran dahil nga dalam ito mga kamasan kalasahan kalube mga awni kasupat sin kaguruan sin kitang labi-labi inguro sin kami kakilan sin kita ni Sheikh Wahid Ikram insyaallah pahala palihalan sin amin pagtara masin kitang Ramadan ni fulat tafadhal jazakallahu khair. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Muna-muna itukbal ko pa mga kakasi di magbabati laul di marungog, di matayngog, tinikita programa sa Islam TV ni Daul Islam Foundation diha lupa Sambuangan. Mga katautay manghuran yato hindi mga himumungan sa lingkat-lingkat sin tagda po sin programa Romini di Sheikh Haider Buddin in mapaon hati ko Romini Ustad Haider diyan na sin dia mga tiyabay tamay kung kamo dia mga laong ta pagsual jawab hati ko pa tuwa na pagpangasuro pag meeting pag nakita kirihan na tungod si magdaratong datong kato di mga bisita amuin laong ta bulan Ramadan mga katotay manghuran maray amon mga nakarungog-harum yan aon na rin ang mga kaninian na magdaratong natin bulan Ramadan yan sa sababing bulan yan bangyan magdatong na ihalgaan to dyan si bang sa muslimin labi luwa kita nyo bang sa tao so kapatuan ihalgaan to dyan matanya mataod naglalaw-law amuhin bang man siya paabutol da sin Allah subhanahu wa ta'ala hulan yan. Alhamdulillah mga kitotay manghuran yariin mga kakuruhan sin kita niyo pag-uhanan na sin President sin Daul Islam ya Patuan Jakaria Muhammad Iban Ustad Haider Buddin Iban na sin kay manang guru Ustad Sami Ustad Jabir Iban na sin ambok tayo mahod na mo ini dari kami gayon napon po nabi ang mga pagliuliwan na mo ini pagsamot-samutan insyaallah amuin tungod sin susungon sin kita niyo habulan Ramadan kalo-kalo isang bilan pa kita insyaallah ta'ala makakasi pamumulan na Patuan makapagunay-unay kita niyo makapag-ibadat kita niyo maka dihil pa kita niyo waktu haumat na to labi luha panginhawaran sin kita niyo sabab in waktu yan mga kitautay manghuran ang karna sa ini bang nato diyan mga rungdungan marayaw agad sa kira-kira mga labi pang kabulan Patuan labi pang kabulan bihaon na yarita na biya mga bangupamakon akong biya mga kiyakol-kakol ta na rin biya na supaya biya mga panghimati na ang mga kakampungan biya ha sa dayder panghimati na kanila kata na supaya mikit na pa pangatayan sin sila papikilan sin sila pakitan pa katutan yung katan magdaratong na to imbulan amuin pagtatakaman sin kamatauran bang sa muslimin in akikwa to kamatauran sa kung desa di desa magtakama Patuan dumatongin Ramadan biya di desa sila magkahalin bihayan nadapon in mga sila bariman amuin nakakantong-gantong injantong nila ang pag-ibadat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala magduyag-duyag sa pangatayan nila bang mga karungukan nila na amuin bang upamakon diya mga suka similak-silak ng pagdatong diyan si bulan Ramadan na yung mga ini kapamungko ang mga kakasina mo marayan alamat na yun sa iman doon halam sa jantong sinikaw pang sa panto nagpupuyag kaw kapag datong sa bulan Ramadan sabab in mga salaf pag-uhanan na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban sin mga sahabat lando sila magpupuyag iban ni Rasul sallallahu alaihi wasallam ipagbayta niya raisab ang mga kasahabatan niya in pagdatong bilang
laong tapagpakuyag niya at kasahabatan niya bang dumatong na bulan Ramadan. Ang kaning mga sila daran na to pagkarungukan iban maray pagkabaita na mo daysa ang mga Ramadan limabay na ingkahalan si mga sala punong bulan pa sila dimurwaan na sila Allah subhanahu wa ta'ala sittata ashhurin yad'una Allah ayutikam Ramadan punong bulan pa sila dumuan na pa Allah ta'ala bangman sila patuan abutan la bulan Ramadan. So biyaon alhamdulillah ya mga masuok na hindi mga pagtunggo-tunggo sa bulan Ramadan labi ra ko ng kamulan ano bangman kita niyo matay manghod ha ya mga makapagunay-unay pa makapag-ibadat pa sabab chance ini malagpo ang kabuhisin kita niyo dahil nga hikmat sa Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpapanjari niya at tiap-tiap para kala di ilan niya kalabyan kung sa kalabyan niya aun piyaridda niya dingan hinangan kita niyo kung tag 2 bulan aun piyaridda sa Allah ta'ala hambuok bulan ang muning bulan Ramadan piyaridda din kataan nabihayan o sa bulan Ramadan piyaridda pa isang sin Allah ta'ala ng bukdong dunhaon na muning laylatul qadr nabihan halawm sinang kapito piyaridda din isang sin Allah ta'ala in hambuk dom atau akan hambuk adlaw ya na sinadlaw long ta Jumat dengan hikmat sinallahu subhanahu wa ta'ala na mga adlaw atau akan bulan susungon niya matay mahutbihawon pa suway kita niyo rumaan na pa Allah subhanahu wa ta'ala bangman kita niyo makaabot da makapag-ibadat da iban tawpikan da kita niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala pagkalawang tayo ni mga munaka siya atau akan discussion tungod sin pagdatong sa Ramadan uno naman yung mapatot na tuhinangon uno naman yung kalangihan at tiap-tiap Muslim bang siya datungan simbulan Ramadan marihati ko hilin ko mari pa mga kaguruhan hikari ko laong tabi mga hikuan sa amin laong biya mga hikasupat niya pasal yung discussion uno na biya mga hikatuang bihayan. So, alhamdulillah magsyukur guru si Kidan Kalasan dengan Syekh Wahid na sambatan niya to insyaallah mabaisap kita rumo kilalaw si kaluran si kita ni atungod si istidad si aming Ramadan magdarat insyaallah kalau emang awal kira kato si guna to Kalasan dengan Syekh Sam insyaallah aton sa aming dia mga awal ka dil mukam mani kilalaw insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dia in mapatut pagbisarahan tanyo ang naging pagtaramasin pagdatong simbulan Ramadan katagnan na simbuha huro tanyo mahinang tanyo insyaallah ta'ala ito rin ang mga pagtunay hambok ding hamanga nasabot mapatut pag-istigdadan sin Muslim in dua biya na sinasabot hi Tuan Wahid dan ikan hi Tuan Haider sambil sabot niya inding ha mga dua asing mga sahabat damit kan unong bulan pa before dumatong imbulan Ramadan di nan hikabin nila haduaan nila Allahumma ballighna syahra Ramadan ya Allah paabutatun kami pabulan sin Ramadan sambil wang sila rumagpak na pabulan sin Ramadan matikmus nila yaon kapag puasahan kapag ibadatan puas sin puasa 4 bulan isab masi-masi induaan nila ya Allah bang mayantay maunmu atau akan natay mo inahinang na mo ibadat Ramadan biya na simpag puasa iwan sin ginis babaraka so bang tanyo kita ulimpat ta sin ibadat sin mga sila nakauna rin ka to parahalan simpag sampang nila simbulan Ramadan bang biya agad-agarun inasabutan ni hinduon long ya mga waya-wayahang kabulan dakuman panagad-tagaran ng kanini sabot biya upama kunali sababin sila unong bulan pa lialamod nilay ni hadwa ana ti mataalok ng pangatayan nila pabulan sin Ramadan
puas simbulan Ramadan damikyan upat bulan ni isab sila dumuwa hatungod sin na hinang nila ibadat halom sin Ramadan. Kaya sin sa kaula-ula in waktu nilay ni halom sin ang katahon imbar iman mutaallik impangatayan niya pabulan sin Ramadan. Maita sa laggo nikmat kiarihil sin Allah Ta'ala atawa kan hikatukbal sin Allah Ta'ala paipon niya bang inipon niya ini mabut pabulan sin Ramadan. Hangkan lang sin hamuok ding ha mga salafus salih biya kan Yahya bin Mu'ad long niya ha mga tao kauman niya atakum syahru Ramadan syahrul mazra'atul ibad litathhiril qulubil fasad. Long niya yan narimagpak similong kaniwing bulan Ramadan bulan pagtatanuman si mga ipon sarta bulan ipaglalano sim pangatayan amuin bakas siya nalara. So yung mga sila nakauna wayroon pa kung baya-baya biya na sinasagot siguro tani unong bulan pa in sila mga upama kung nagtunang namimiss nila ng bulan ini sa ikato taniwihaon yaon na nagaalok taikuran pa amin biya tanda isab biya na sinasabot siguro taniyo aon na yung mga bariman piyagsatiyahan nila ini aon isab na yung mga Muslim nagkukual Muslim biya nating na kanilain pagkaradyaan ini. So ang taniho po unin kawasiyat kura tungod unin mapatutin ang tani pag-istidad nasabot na siguro na taniho haindoon hamuok long niya indua. So ang iniagad-agaron kato taniho bihaon hiro atan ni hatiap-tiap kita ni mangindua awang mayan kita niyo mawut pabulan sin Ramadan. Salamat damikyan salamat kato taniyo in pag puasa taniyo ini sabab pilaring hamanga manusia naguhuna-una nagahangad hulat mabut dumagpak pabulan ini sawala piawut. So ikaw babayar ikaw bihaong balug-balugan ayaw mulog pa sa inbulan pagdatong iniri mo mapangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala muna dua ikamaruan ni hambuk ding mga kakahinang si mga salafus salih na kauna ari parumatong imbulan sin Ramadan mustaidun na sila hatungod sin kalabbian pagkaradyaan jimatu habulan sin Ramadan amuna ininzalul Quran pagpatulun sin Quran dahil hasababiyat to wala pa di maragpak kanila yung bulan Ramadan imiinot-inot na sila timatag na magpakaan magpalunok sindila magbalik magbasasin Quran sa pila rin mga warm up mga upama kung magbasketball agan isa na sa putitan wahid umisang pasahan biyan ininingat mo tanto biya sin lima bay-labay yung nagbasketball kami chef sa absin mayroong warm up na mo naunang bukday nga mga iwan na mo cute dan sin sakit biya bola-bola marasay na kayo na yung naghilot na yung mga iwan sa absin lang si mga Tagalog si mabak kita ni pa basketball away warm up. So inlabas niya yaon ang mga upama kuan nabigla. So kita ni bihaw magtanyo kita uning pagsud simbulan Ramadan kakitaan tanyo raysa biya basketball. Aon din ka to panatnaan sin sud sin Ramadan uy dasog yung masjid. Nari pa tumunga in Ramadan matunga nin jamaah masjid. Nabiya da si magbasketball way warm up. Anapanak na niya nag-dress, bago na akong magdang. Nari pa tumunga in game yung piso na balik na. Nahangkan yung bariman, di pa sumud in Ramadan, pag yung pinakamalakbo, jimatu habulan sin Ramadan, inzalul Quran, in sila ripay ni dumagpak, iukab nila ng Quran nila, bibiyaksa nila na imbaran nila, bibiyaksa na indila nila hasupaya, sumud in bulan Ramadan, mustaidun in sila 100%, prepare sila sumud haun-uno pagkaradyan ibadat sumud palomsin Ramadan. Ikaruan niya ikatu na rin mga kakahinang si mga sila nakauna rin katutan yung pag-istidad law niya aliktaru minan nawafil patauron nila ini impagsunnat nila sabab naita agulan sin Ramadan among pagka maano siya sumunat ada pun tabiya ang katus tabiya awang pagkakitaan mo manusia nagpuasa sa di sumambayang. Nabiya din na siya sumanat. Misan yung pakaradyaan fardo yun, di da siya himina. So rin nga mga mapatut, suwaytan yung bihaong pagsadyahan na
Patauron taniyo insambayang taniyo sunnat doon nakasunnat rawatib patawakan unun sunnat tungaan do biyak sahun na sin ginhawa baran taniyo in pagsunnat ini. Ikaupat niya biya na sin nasabot i Tuan Haider in Rasul sallallahu alaihi wasallam mataud sambil kaya riwayat din kan Imam Bukhari hadith din kan Aisyah law niya wa ma ra'aituhu akthara min siyamin min syahri Sya'ban. Daw nga wayroon kita ko nakalando intaud simpuasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya Aisha ding habulan sin Sya'ban. So biya unya ri pakita niyo harajab pila kuanda ko man sumod di sakita niyo pa Sya'ban. So labi marayaw mabiyak sa tanyo na ingin hawabaran tanyo magpuas sa sunnat doon nakaisnin at tawakan hamis at tawakan uno-uno adlaw mawaya kita niyo mamuasa sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam biya na sinasabot ka to tanyo ya Aisha deng ha mga mataud puasa sin Rasul puasin Ramadan bulan den di ilong niya kita ko habulan sin Sya'ban. So ray nga sabi tumura-murahan inupat pagkaradyaan ang nasabot tanyo ini talqisunte sa maraista muna dua pagbasa sin Quran, pagpataud sin nawafil at tawakan sunat sambahayang, ikaupat niya, patauron taniyo sunat taniyo habulan sin Sya'ban ang nasabot kato taniyo, kaya riwayat kan Bukhari, hadith din kan Aisha. Mura-murahan ang magkataniyo rin dito ito pangadjian, umpay sabi ni mga iban taniyo, lumamang sausaw kato taniyo magbisara, tutuan pin biya na silkuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jazakallah khair ya Syekhana. Magsyukur sehingga mga hinalawan kiari ilmu kami alhamdulillah hadik pa ikatukbal sin kami pa maas na mukalasahan ya kan patrajak insyaallah ini aun biak mabayak na mukday sabiat tu sung ipangasubo insyaallah paton hilan kami ini kalabyan sa Ramadan ni mas istiadat niya sa aun biya dagus ini mas sangat makaingon sin bahasa amin mga pangadatan sin makato habulan Sya'ban. Nabi sallallahu alaihi wasallam mataw din puasa niya Sya'ban. Sari bangay magdurong-durong ng Ramadan. Sa mahiin pakato ini bukun magpataon sin puasa Sya'ban. Sa nagtataramasin pagyan bulan tayti iban sin pag-arwah iban sin di ko kayatan maunin kahalan sin ni kalukulubi mga puas mong paton di milkaw ilalawngan. Maba na mo dungon din kanyo at tawakan na uron at tupekan si Kuwait at tayo sunirin katutan uning kahalang sin ini supaya makasuk kita para Ramadan. Magsyukur ka tayo sa Allah khair. Dili kami hilalawan si alasin Ramadan iban sin nalet. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Imbunang niya na sinagi ko kain na ito kakatulong ka sa ito kanil waktu ini sa malawa na mga isang mga siyukat niyo ka ako minsan na kumagkirtiyo yung mga di ako makalapag kanil pagkalasin na susungon simpitan niyo imbunal niya dito na sa kuya mga nasabot yung tataan na yung kain na talitig sin na ini tagdaposin waktu long kahayayaon sampai pamugir sin kita niyo maulitan sa eksami agat biya mga inkarunahan agun sin kita mapatut pajatuhon hawak turong atong bulan Ramadan amin ito na nagkasabot ito katantan amin subay pagtuyuan yung katantan amin napatarang sin pamo na ito Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato taniyo insyaallah ta'ala mura ko manlong ta ini mga pagkala kalau makasabot kita rin ng mga ini experience kasi mga kami kamaasan niyo sa mga nakaunad to mayo bidda na iban sa mga waktu na to biya labi-labi na biya mga waktu na to waktu ini biya mga masapat na to tumaran yung waktu so pinakaunad to long ni mao nito di magpuasa sarap na biya bangkuwis-tawis-tahon biya mga akong dua adlaw pato adlaw namin ini bugat sinamin ng kaadlaw sinakauna. Oo. Nahita ito. Sabab, intaw hati ko, pasal hindi sila maghinang na punang Ramadan. Magtagad na dyan sin wakto. Ang pambihaon kita niyo, sasaw kita niyo kata. Nasaw dito rin takamil kalimatan, pag kita tapagbuka na.
Biya, namati namin kasapat. Haamistahan ko si namin kuan. Na inakaw na turi. Sabi mo na na sinalisin siya, ito tayo na. Magtaka man sila biyan. Agad, bukon kuan. Bukon ninilong niya unong bulan pa. Tiyahunan pa. Paglipuas sa Jasin. Pag-ubos sa Jasin Hilaya ito, asal sila nagtataka man na yan. Bang sila mag-uma, ibatang tapag-uma, kapwa experience ko, dahil nagkasiwi-siwi ko. Asal yan tulyulunan nila na asal namin para haramatan. Kuya. Aun asal ini buksok pagluluunan sini pay para tudha Ramadan. Kiyukuan nila na asal, tiyataw nila na asal yan. Naman jari bang biya mga masok na inwakto niya, na amura ko man ini pagluto, ipagtugna ka niya namin takamahon. Biya. Tiyo isa. Na amin na paypasin niyo biyaon biyan, sasahon na namin ini dahon nito katantan pasandigon ha batang sinini niyo biyaon. Nagundong. Iyo, na patayon na ro. Mga tutumahay na pa matutulo-tulo biyan ang mukha mo. O siya to ang panabakot ko anong biyan. Ini at ini hukutan naman to, ang paitaw ka habulit sinini. Asaum sing kuwan, asaum sing dapulan. Manto biyan. Bating baisin na kauna, ito sing kamaasan, sampai pagyaw, pagkublaan sa mga anak. Lampurahan yung magtapakuha. Nangaw ni Rato. Narahon nila pakuha. Kung pagyanon kukuha, dahon pa kusina. Mahita, sabay baisin na kauna, kamaasan, bay, kami ni Gibayan Simbay, awon ini pantan itong, ubos ito kusina. Nabang ko rin alam si Menlag nung daha pa kuha at tinadahon pa kusina. Ako Simbay. Naingat, di ating kamaasan ta. Magkuhan. Na, haaming bihato pa unong bulan pa yung mga bata-bata, urulong na yung tampang kulong katabihan. Buwaro, di punong kuhan yung katabihan. Oo, nabatay kapag doon ulit, yung tampang kulong. Oo, diyan. Sabi na kao, namang mag-abutin ulan, mga unong bulan yan, naway mataamon ka pang doon. Basa. Nasabi ito, noon tampang kulong yan po, ito hitilo, dahon pa kusina, hakuha ka. Na minsan siya aon labot, di na magkatay-tay maripagi ba yan. Pasan sing butas siya. Butas inamoy ano yaon, inamoy pantaan, iban sing gibayan, iban sing kusina. Bukon siya amin nagpipikitin inaming gibayan niya. Kanya-kanya. Napag-usap din hag niya patong, na maglado ni Juan, di siya makaraan. Inlabot. Inlabot. Ayan. Napaigaywihan ng mga doom na yan, utumon sa ninagdan. Wayron makakawan. Lang na makasayat na yun. Ayan. Pero ilang sukarol, dito magkasakat. Wayron pa. Nabihat din yan mga magdatuha, mga nakaunay ito. Iwan hamok din ang mga kita ko kamaasan ta. Kung nalawang pagkawakan ta, amin mag-anad ang mga kaanakan nila. Sinakang bulan, Ramadan yan, papagpuasahon. Minsan da kumanday ng mga ini pagsasahol yaon, sampay pa mga lisagwalo si may naat yun. Bang sila hapdi yun na napakukaon. Anada na ron na tuloy. Naon kamaasan taro kayo sa ditood. Ditood sila, bata-bata pa kami. At ini maksud nila ito, bukon nito lamon nila di kapag-ibada kung sa di sila mabaya, mahinang bakay-bakay impagkala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bihatin ng uno nila, oo. Panglago nila hamin ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, di nila yung mata-bata papaguno. Ang kanawad pa kayo lahir kumaro, di ko pala yung mara. Di pa kao manjari, way pa kao minsan na Islam. Bihan. Di sila amin, at nga mababa ba? Marami nila pagkababaan nila ng pag-aram. Inhalga kanila din bulang Ramadan. Diyan, namin na-experience sa yung mga kamaasan na kaunin. Dalawang talim tungod paparkala ini panghindo ka ito sinakaman na. Suwering makabata-bata pa, hinduan nasa. Bihag ito, babaka na ron, sampay pasandalon ko yung katutuan sa kasandalan niya, sampay pa mga lisanto si mahapon niya. Hindi na ito biya mga makaya na, at hindi papabukaon na. Naon kayo ng mga bata-bata, may marayo ka-motivate kanila, na sandalan nila ito magturihan. Naon mo mga 5 taon, unong taon, makatanggol, makakuan, maka-ini yun. Makakatalos sila sa milparulan. Oo, ano ito.
Na yan din ang mga experiencing kami, kamahasan ni Bia, ang mga nakauna to. Na mo nga niya, inako, na mabay ako magpuasa niya. Ba't to yun, amin Bia, mga magpadungog ako mag-uuwihan, na supaya ko matawag lang niya sa una sa umali. Hati niya bating. Oo, hati niya bating. Narida ko inunuhon Bia. Oo, bihati namin Bia mga... Ang isab doon, Patuan, matagi magsahol, basta sinong sa kamay mo. Guna na yan to, nito siya to. Na, amo yan to yung mga experience kay Karil ko kanyo, at tungod long kasi namin, tungod paparkala, pamiyat sin rason, yung mga nasabot nyo na yung mga yan. Yung na niya na, asal ini ni, auntod parwakalian na kula, binin sin rason katong tanyo patanta, dahil aming halis niya, biyata niya lang niya, na piyardo sin Allah Ta'ala yung bulan Ramadan, inadlawan niya supok sintuan Rabulalami, induman niya supok ko. Naisiyo-siyo inamuha sa kaniya, nag-aayad siya sing ginhawaran niya, wayroon doon rapas, wala puso ka, kuwan niya, upira lang umantakad ka manindan. Ang bukid ko rin mga inikakunahan sing kita, at niya pag-ayad, sin pagkala, pagpuasa sa wabinini, na mahunit din mano siya magpakadawhan pa si mga beheni pagkala. Di mo yan ito kaingat-ingatan mga abutan mo kayo ito. Huwag magpakasiguro ka niya. Huwag magpakasiguro. Damit yan doon na siya, huwag makasiguro makatalos. Biya. Damit yan, yaon na siya, natalos niya na, aon pa wakto, huwag yung pahala niya. Huwag pa. Biya. Mataod pa bihan ko lang na magsambahayan kita si Laylatul Qadar sa kalitoy huwag. Sabab nin kanya magtukod-tukod. Ngayon sa Rio-Rio, kung kita maabutin waktan ko, ay naku magkuhanin na nga nakatan. Kasupaya, katan sinadlaw, kumugdan na. Bang siya kumugdan na waktan to, ay nakulong suway siya ni kansal, subay kuhan katanta. Pwede sa piyanglangan ka to, abukon kansal. Oo. Ngayon namunta na katan. Amo natin yung mga ikaganap ko sa kaniyo. Makuya ka pa, mindungog na hati kanya mawakto niya sa Allah. So alhamdulillah, magsyukur Patuan sin biya mga Karil mukhang ito niya hilalawngan. Amoy ini lang simbaha sa sinbihawon mga jantin na langin cashier mukhang si Halet to atong si amoy pagharap sa Ramadan. Awon sambatag ko nasabot ko kain at itong biya mga kainoy, makainoy. Nabi sallallahu alaihi wasallam hawak sin Sha'ban mataw din namin atin niya puasa niya. Sa hindi hakato. Unhal jimat wallahi natin bunal niya. Biaba ko na sadya ni kaingatan ko. Minapagdakwa na hafid na dakwa. Kung mga halos, mga pagdua, singkon ha Sha'ban. Lamping kaingatan ta. Biya mga piyagtagamahan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sha'ban, yung puasa mataw. Sambil pasumod ng Ramadan. Inkato bukol. Amoin sa kaula-ula, di majatu in pag-agama, bang di makalabay in pagdua arwah. Lungkunis sa binahal sin dua arwah. Allah di ko ingatan mo uning biya mga suy-suy sabab sin kapaon atau kahinang atau kaon sin halini ha. Bang sa sin kitan Allah bang aun kay ni sa mga duwaing bang sa posin namin Region 9 ikalamutan in amin tawsud yakan sa pa siya Kairo. Sabi dito, alungan naman to. Sibo gayat to, ang mga bang sa siya malunggit, tulong bukay nga tangan na siya hasin arwah. Yung pangalan ko, mga bang sa suhug sadya. Uning biya mga hali ni, may ta'biyain ng jima tukat, uning biya mga hukuman niya sa milaagam Islam. Bangaw mapatut, bang biya mga bukun day sa siyati nirakan, sinagam Islam, so biya mga patayon siya sin puasa. Iban atin nilawaon siya yung halit to, mau kapag-ibadat bihan, biya sinusunat si Nabi sallallahu alaihi wasallam bang biya mga income at tumabat isang dumo unang biya mga hasim binipaton mga kamusin sa mga nakaulat biya na sin sambatan yung mga yan kaya sasakupan na mo yung mga pagkala yan katanda namikyan sin kimpo na kaunato mayroon din sa pangirap na mo si mga tahanan suway na amin nakahati na kita sin pag-arama sambil kaya hati-hanta na usulan sin akamasing kita dahin di limaway isiyuin nakarama rin biya natusik ka rin dito ha tusing panagnaan di matungari ka ulat ng mga siya
siya inamin nagdama ikato. But ina, pambuk din nakapamintangan ko rin ang sinsiwit-siwit pa ako. Bangaon maas dukalan anak niya. Pamungungon, yagid niya. Maya, uno yan jadi. Nain yagid, naman naning karuwalan doon sinsi ay namin ni anak ini Abu Sufyan. Yagid. Yes, itu Muawiyah. Anak yagid din nilang. Nakit Anak Muawiyah. Ati niya sa kaulo, lating mutubo ha amin ka apo-apuan ta kamaasan tatin panghinduin na kaulo nakasud maripalam simulat ka siya. Ang kanan akong biya mahunit mo ini kuano lukaton ding danila inya to pasal mimikit na kadamsing ini panganal nila amat yung pag-aral. Sa kita amat tuisap kinamihinang nila uno naghinang taon tindakan sinulaw taal. Kamawan di lihat. Wayron biya kakitaan mo roon amin biya mga tuyo mag-ibadat patuhan, kuan kataan sa nangangako katantan Muslim. Lihat. Sa aon day sabding kanila nagtutuyo, nag-ibadat, himihinang sindaakan magtuya. Sa sumagawa, nagdalamod-lamod din. Yung biya mga hinang ini diari sinsara, iban sin wala diari, yun na nagdalamod-lamod. Ang ibarat biya mga ini kuan niyon, kataon biya protective wa. Nagdalamod kataan niyon. Biya halo-halo yaw min hati ni. Nakakuha biya hatilag ko sin kuan. In mga yan sa kakahinang si mga siya Iwan Suki. In mga yan. European gitu. Yukilan. Na hati niya amo natin biya kaya ko natansin ka mo maasan nila. Na asal matarang kato minsan ni sabihin Rasul kaya ko nitanda ng ukat sin ini aming binising kamaasan doon hula Makkah. Maturian. Ba't masimasimang gawgot dihan sila na yari lang yung binsin ako na mo yung kamaasan na mo. May taiyon din ka mo. Amo na yung kaya wala tansin mata na mo. Nabi ha. Naamo natin biya mga ikaril ko sa diya. Wallahu alam. Magsyukur pa tayo sa kamater. Kalau yung mga awon ni ka-support siguro at karasan. Mula mo yung pangaso. Uring biya mga kita. Sing kita niyo hakakauman-kauman na to. Hal may tainin kain. Yung mo yung nagjato. Uring biya mga kafaidahan. Bang biya mga talik-taliong. Sinhinang ini. Paano hukuman nito? Kalau yung mga awon ni ka-share mo. Hindi ako mamayta sa hukuman sa Beriya Patuan. Sana hindi mga ikawisra ko sa hindi na tungod hindi mga parakala yan. Matan niya malagot o pangadyanin na sa Beriya Patuan hindi ko tungod dakwah Islamiya panagnaan nagkakaripahula ka nagda-inyad to rin ang mga laong taong pagka-Shia si mga nagkari. Kung nasa ito Patuan kaya tungtuman ko to din biya mga simasaplag guys marihati ko kataan tausog amon kalimat bisara Yazid yan tumuto ganin biya mga karuwalan nila sampay aong pa mga pamiat bangkaw mangintaw akramakumullah mamatangkaw ang mga rimba mga siya mamatang ang mga kahoy atau kan bato magniyat pa sila impya matangan nila yaon kuwan yaon Bukog Yazid. Aon pa yan yan. At ini manunjuk yan, tungarukal nila. In Yazid ini, Yazid ibn Muawiyah. Amuin na kapag Khalifa laong atawakan Amir. Bukod na siya, when sa nga Khalifa na kapag Amir, Rasul Muawiyah ibn Abi Sufyan. Radiyallahu anhu sahabati ajma'in. So, in mga parakala, among mga nagjajato siya Khaidin. Diyan na si mga among bulan taiti mga tao sa pagtag nila bulan taiti bayan Ano sa inyo? bulan taiti bang dumatong na yung bulan Sha'ban sampay aon doon haon lialag ko sinsila bukod hati ka to sampay mga Indonesia so mga din niya pa tuan bukod rin ang mga parts ng pag-arama kung nalaon mga rimatong riwayat sa inhadis maudu amon mga kalabyan sinis ko sa ban diha na aon mga ruayan diaktor nila labiluha Indonesia si masaplag inyan mayroon to din halong kasi nakakaman na to Islam hindi mga paglagpo si Misko sa ban pagduaa nalamod na ron haon iban si mga pagtaiti kubol pagbisita kubol paglano si kubol naroon nila yan pag inauna pa ito marami ni maksud mo na yung mga parakala ini nila patuan yung paglano si kubol di akan sinsara
Patuan pagbisita. So makawa, di man jari hinangon, ibutang, impaglano, iban si pagbisita, butangan siya wakto. Amon hinangon na jarulong tahabulan Saaban atau Syaban atau akan bulan Taiti. Sampai ngayanan sing tao sugi ka to, in wakto yan, bulan Taiti. Sabihin sila, magtupakukul, sampai nakaon na bata pa, tamari magkahinang orasan, maglutong kita nyo sa mga pagtarong nila sulat, bukong Quran. Magluto sing sulat, magtupakakukulan, magda mga jajamuhan, ibang tubig, magtaitin, mga imam, maglano, haadlaw yan, bulan Taiti. No? Sandal. Dari ko nagkaingatan sandal. Di ko nagkaingatan. Puno tatin sandal na yan. Naing sandal na yan to, kahoy, mahamot, magtubihan. Kahison, hilon, palam sin tubig. Magtubihan. Nawang ito ipa, mahamot siya. Kuhan. Ya, sidir. Kari. Amo rin kaya sa kupan ko, kuhan. Pagkukos nila, buksukan tayo, ang butangan magbalik bakay-bay. Niyo. Inya tu biar decoration na jauh. Sa inamin sanda na yan, kapag pahamot doon, sumamutin tubig, sidir ba? Sidir na, yung parakala ini, makunting ka, hain niya, pamaham ko, pangupamakun badyo, biya nabalik yung badyo tabay ni. Masalan yung pangdakan sinsara, yung bulan nispo Syaban, yung bulan Syaban yan, suway patauron tayong pagpuasa ron na, tuwan sa amin, biya sing hadis na sabot kakain na. Sababin Rasulullah, pinakamataod po asa niya, doon haon po asin bulan Ramadan. Kasala niya to, bilang long uno ta, warm up. Bilang warm up pa. Si pagdatong simbulan Ramadan. So, runaw, biya sin sa kaulawla, tagnaan nila na imbaran nila long ta, biyak sa akong mag-ibadat, lamilo ay pag-ibadat po asa. Nampay hindi ka, tutukain. Imbulan siya, banhinang, ipagtatayti, kubul, iban ipaglalanok, kubul. Iyartan turun habulan niya. Unahin ini, maray hakako experience ato pamaham ko, ini manjari kya upihanta ang mga ruwaing agama. Kamula. Puas lang kasi nasabot tapat doon kain namon mga Shia, long time nakaatarin kanila. Sabab mataod ba ini kya upihanta? Away pa nakaratong maring Islam, aw na sa long taiti kay sintaurika. Nawayad to na inot-inot si kamaasan kapuruhan nagdawa maripaula. Tabi si mga longta amuin pagtulak bala. Biya mga riyong ko rin kanyo mga kamaasan ng kapuruhan ini nasalan ding maula India. Ula India. Yung pagtulak bala ano mo lang tumunta? Uno tayong pagtulak bala ng patwa. Muharram. Di ko na makatumtuman na tidak ako Sapar ka to. Nalupa na kita. Napukun na yun. Bulan sapar ba marayakit ko. Sa mataot ba ini? Na yung mga ini, naupita ini. Hati ko yan, kasi mga hinang pag bulan taiti, naupita. Sa mga Kristiyan, law sinambukuro, ang mga aga magpuno alitbabag, gati pagtagne sa ang mga Kristiyan, ang kanila kalag-kalag. Araw ng mga patay. Halloween. Na hindi ka ito isang pahinganan tamang araw-arwah. Roh, bayaw dyan si roh, nyawa. Tinawak to si mga nyawa may matay na. Na inyad to, manjari bang sa pantun, makaragan pa kita unok to yan to pahinang sirik. Bang sa pantun, aw mga etikad ta, inyawan niya, yaon masinamalong ta, amon magpida-pida maglaton na to, inyad to, tanasukur arwah. Itikad dito sa mga Hindus. Itikad dito. So ito, so meron ni sabihan to. So makawa, amon adlaw ini, ato akan habulan taiti ini, maray niya tulukon nito rin ang mga parts si pag-aga mapatuan. Biya mga nahinang tadya, to pianingod singuran, inya to hinang ito, kanganan taninang bidayat to biya. So makawa, in mapatut ta hinangon dunhaon, patauron ta yung pagpuasa, patauron ta yung pag-ibadat sa pagdaratong kating bulan Ramadan. Na, aun waktu inhinang ta ini sa babati ko sing paningon-singon aun pa yan pa to namon hambog parakala ini mapangoy sa inyo ukion dito kamo sa mga imbay ni kamaumuhan di ba sila magkita bulan aun kaya ngamdusan nila mong tajul mulok ta amo na kay kita tajul mulok amo na kay dai ko babi bihar pagkaroon kuan ini ano ba pagyan nila Berjanji? Bukod namin ini pagkikita sin waktu. Pagkikita nila sin ini kami putikaan. Biya. Bukod putikaan. Kuan siya,
Tinauno nato pa to, basta pasalin mga tao kimba, mga rito pa kamong yan to. Wayron sila magkuha ng mga mag-agad amon sunnat si Rasulullah. Sa labing sunnat, bulan Ramadan, suway kita magkita bulan. May mga tao, long taman to pagkato pa mga kimbari, asal yan, kaya schedulean. Bulan pa, long hadlaw biyain, hakuang biyain, tumagna na yung bulan Ramadan si kita niyo. Na, Takwim ba? takwim. Naon yan kanila, sabab sing takwim nila yadto, amon kaya schedulean nila. Hamahapon yaon, magtagda ni sila si Domini, magtipon pa sa sila na masjid. Siya mag-Ramadan. Mag-Ramadan, na kung magtipon na masjid, magdua, magda mga rulang dito. Among pagtaon, magtampil. Tampil puasa. Patuan? Magtampil puasa. Aong pa yan ng mga tao rin ba, magtampil sila puasa. Laong na tampil puasa, magdua, paroan, imam. Bihayan. Ubos harom yun, ng mga mamaygo pa kaya malong ipagkunota. Stick balong na simpulan. Pagsamsampang bulan. Na yung mga ini, yung mga bilang long taparakala at ipagpahunit na dyan patawag si Nakama. Iban gaman makalayo kita sunad si Rasul sallallahu alaihi wasallam. So makawa yung pag-ibadat ini yung bulan Ramadan, yan na sinasabot si Kamuruhan. Ibadat sa lagu-lagu ini, taman dyan long tamuin, lamuran, sinwayroon amon long tiyukot, si Nakama ng Islam. Masalanin katan, hibal, kita niyo, Muslim, hapag ibadat, hapag tag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, diutangan kita niyo, bitikan, guidelines sin syara. Uno-uno in tiyukot kato sin syara, suway na hinangon adapon, bang wayroon na tiyukot kato sin syara, wayroon basihan sa matsing Tagalog, atawakan bises, atawakan dalil, makawa na to nanukuti. Kaya nalaw kasi mga pagkabisan si kamatoran naman kaya nga sumumuyad tutungod si mga dua tayo ninis po siya ba di ba sing katanin ni wayro na inilog sa syara sa wayro ni nilong tamuin dalil hambok mamayta ini hinang-hinang natin si mga hating kamaasan dato inya doon sila mablame sila makaawam nila murad hindi mga yawot-awotan sa pangham nila na yung pangasuro hindi tayo wihaon yan na sa mga kapuruhan ta nabas sa tanay Quran nabas sa tanay hadith napaabot na kating mga pamaham marayaw na so wayroon tanay nakita ng part sa pag-anga so yun afdal din nakita himinang sa paong mga mag-yamit ay sablong na hiig talong ng kamaasan sa pagtulian na mga naubos pinuwak to magpapta ko malirya pa to lumana pa katisyon sin ito ay doon nasambot na biyan mga ito amin ayaw kita mainuino si mga inigimuwa sinuran sin kamaasan tabat bagtaway puunan niya puunan in kabunalan niya jaman sin ini mga kulafa puasin kulapaon arba amin biya mga nag-agaw-agaw na pag nakulapa ang maksud niya so hajaman niya ito kaya pasaran namin mga bago suot pa arama tawag to at iniaon na rin doon amin mga ini masihi nakasuot pa arama Islam inasalan hinang nila wala na pinda nakasuot sila palawang sinarama Islam hinang nila na hinang na adat si mga sila to wala na check asalamin pangadatan nito biasin mga aunsan magluwak sila si baran nila magkuhan niya nasya inya lipunan niya rin ini kuhan sin masihi in kuhan yan amin magpugpug si baran kuhan niya magkata damit yan in mga Majus nakasuot pa arama Islam nara nila rin yung pangadatan nila kanay sabdi ka ito mga magkiaulihan kakita mo saan magsuso mga lanso iyan makapag ini kawin bihan bang mayroon lansok bihan ba't kita ko itong kiamat tanan biyutang hataas yung kantilya o ini kuwan ini pangantin dari ka mabutka patanin lansok susuan nah aun di matuhe ini waktu ya dito Jeddah pagtiyaw na may spesye ng buong Arab ito ibang pag-yan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Antong lang niya Majusi. Nasab mo na muna in kuan bihan pa sa aming ano yun. Kaya pagligot-ligot pa namin lanso katungod simbayro sin babae iwan sinusog. Kaming nagpasal niya.
Nasa, magsusumba kayo. Amo yan. At ini nakain mga ini. Nabesi mga nasabot mo yan to. I mean, kain ito. Kami yan singuran dito sing kamaasan ta. Aun singuran nila. Ang kaya singuran nila bukon amo. Bukon amo. Asal pangadatan nila, sinuwi pa sila na hinang Muslim. Pagsunod nila para kami Islam, minsan nadat nila, wala na pinda. Yaon na masihihinang nila, inamin pangadatan nila to. So, narapalaw man sin Islam, wala na check. Pasali namin nakaw na ito, makusog yung pagjaga nila, sinamin pagparinta, di kaarawan sin kaibanan, sa bakarawan sin kaibanan kayo. Amin nagkiklaim katantan, lang yan nahin kami ni masok parasol, kami ni subay ini dumasin pag nakuha. Ina. Labi lang binatot hawak to sinini umawiwan sinini Abbas. Dito to diyan wala na check marayaw din ko. Inamin mga nagpakasud paara. Lahi na ang pagpun. No, ang kanatimo din jahil dito alaw. Kita mo minsan ni Baghdad at timpo sinini bihatin kahalan niya. Sampay mismo amin lomo may nyo ko sino nga ako niya, amin mga magsusuroy. Kapag susuroy ba yan? Pagkuhan? Mga ngayusin? Kaya dito sa nagtagna, yung maghalaka-halaka yan. Pagdilan sila to magduwa. Bayaran. Oo. Sino po nakauna pa? Kaya sinamin naghapin ka na ini Ahmad ibn Hanbal ibn Ma'in. Amon di rungog-rungog nila karwawawihan. Usman si mambayang sila rito na si Rasaf. Na Baghdad. Usman si namin Jumaat. Pagtitimindog ito patas yung palarian nila. Nang pananamas hadis. Basa sin hadis. Na imbiyasa mo nang na inikuan. Sanad sahi. Sampai nasabot ito Ahmad ibn Hanbal kahit lumain. Nakakasalas niya karwawawihan. Hindi lumain. Ay po di mo. Ikaw may nariwayat. Ano kasi mo ko din sa kayo mo? Ilong niya sabi ko. Kung ilong na dihaon ko rin yung urong sinang kataw. Narinakaasan dalan na yung lumain. Kaya ito namin yun. Kung ilong niya ini. Ba't kagunahan mo ito magputing? Ay mo kami pagputingan. Oo. Ay mo kami nung nilapaya. May kalong niya siya ko yan. Ako lang yung lumain. Ay ito yung madibnuambal. Lang sinya turot. At lawin yan pa kung kayo natambak pala ito yung lumain kay Ahmadibno. Pero piling kayo nga kung kakubak pala. Kaya nga tulong na nakariwayat ako. Kung pila riwayat, dahil ka na Ahmadibno Hanbal kayo lumain. Dukain din kanyo yan, doy. Matahod. Nabawas lang ni Ahmadibno Hanbal, kiwan niya na namin. Kuwan niya, pero namin kuwan niya. Kaya pa na niya. Simot niya. Ay na kung umagdan, pagdari ka. Naminig na riyan, pag-iig na ito, baka sa amin diyan nangungudyo-ngudyo kanila, kaya mawunalan na siya, nagputing na din ang kanila. Yan, hindi madyaturita ito. Yung mga magkuhan yung katantan, pangusaha yan. Asalihin ang pag-usaha. Oo, sintimpo na kauna ito. Nayuro lisab yan, namin pabiyaan. Ang kana, doon ha, wala pa kamuan lang, doon ka na sa Kabarbara. Naon sa doon, pag yanon nila. Good for 2, good for 3. Bilang lumabay natin sa sagatan. Pumasin magduwa. Na doon na, nasa mel, kaya ko pa yung mga kuwan doon. Na magduwa ro. Kung kamulong kumabaya si Biao naturan, nangan na ba kamupar sila. At tinanay susin makaunabihan namin, tumulak muna. Why ba? Di ba dato Ricardo? Na yan humukday ng mga pangadatan, di man dari Islam, pagkos na pakaisin kita. Yan ikawaba sinara kita. Ikawaba. Mara kita pa. Nagkasanin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tog kato. La tazalu at-tawafin min ummati hatta yalqa Allah wa laysa ala wajhihi muz'atu lahmi aw qit'atu lahm. Bang masi-masiin umat niya mga ngayon naman. Ngayon niya po. Masabi, tuigan inunod si Bayro niya. Adlaw akhirat. Natali ako nung siyara kumaniwayway do adlaw akhirat. Kasi namin biwik na yung sipog niya diha doon. Grabe yun. Ano yun?
So, yung mga yan katantan, kaya na sinabi, mo miktam na mai, basan mo na mo, nahimugot na tao sa tanay ng nilang kahuray. Kita kami sa pagmaulo na, yun ba, ang nag-bayta ka. Kung sa baran ko yung nakasakot, sa sumaraw ko nag-bayta. Kaya mga aming tawa ko nila kafir. Ano sila yung mga tao yan? Tinabalis ka May talong nga rin kafir, ay po nakabulianan sinta ularakon. Allah. Natali ako nun yan. Kabulianan sinta ularakon. Kaya masa. Kaya makasala sila rin na waktu yun. Na biat tu patun makasambung sa Nama bagusin itu dia. dia mengenita. Magsyukur patun sintiya siya muka murug sinbasa. Yari rin itun wahidati kemarin diung nini sabin kisah sinambuk guru. Dia akan Tuan Hakim. Nah, Sin amin hatungul sin amin dia pag amin pagtaik dia tu pagyan. Sin tahun 5 bay nakawi ang mga kaguruhan mari na insya was din di magmit nakawi pangimba pa tahun ta sila. Lo. Last Yes. sa dapat tuan ba? Ten. Ay, kamu. Di minat papanamaw. Wala. Taon na. Nasa kalim kay mamandain doon na kuan ba? Tinamakalorga ko si Malayo. Na nakawi sila para matan. Nasa kalim ni siya matto. Pagwi matto pangimba. Dahil doon kung ba nagtatayti mga kamasa. Mga kaimbo, sini bobo. Ahain siya na siya naglang. Di ako lang nag-meeting na dati nang ipakato. Bangbi ang pagtarmatong. Lagi mga obi, mga pulag-pulag bihan. Sa kalin nga din yan, mga pagkaon. Kaon na kaya din doon. Ang pa niya, kung iya sumi. Ay, ikaw na lang yung mga kamaasan ko kalasahan. Mga kaimaman. Alam niyo yan. Sa nga tako lang yung mga natar sa nga simbasa bihan, yung mga hinang. Yung sablong niya, hindi ito ha, pula Arab. Wala kami na nakita simbi mga paghinang mo yan. Baita ini kuno ako lang yung mga mapatot ka hinang, ba't may iminang isa pa ko. In pa nga subo ko lang yaron, hauno ka mo nakakasin pa nga di yan. Lamod ka na pag-agama, malaggo ka rin pahala, baita ini ako, ba't iminang ako. Na maluman yung mga tao yung kasi buros yan. Lagi lang ta, nanat yan. Ahalang simbasa lang long niya, kaya ba nagdagay na biyan. Nawi ba tumawakal? Ba tumawakal mamayta? Hambuk na to. Nagbisto na. Nagbisto na yung luwakan. Hambuk na to na yung mga masuk kanabihan. Atin niya nakamayta. Imbunal lang yung tutuan. Maluman sa kami lang inyan. Kaya sa kaitan na mo, kaya kami lang imbunal yung bukas-bukas ba? Nakita ka? Nahulog po bukas-bukas. Atin yan, hinang nila yun, hindi mga pagtaiti, yung mga pagpangayo, sing-sing. Iwan na simbi mga piutos-putos. Naroon yung pinambi mga hasubri-subri puti, ibang mga kaagi diyan niloon. Na iwan simbi mga pangimero si mga tambusa. Nalang yan, kamo ini, amo na ini, hindi mga kawayan na bulang sapan. Sabi namin, pag-uudi rin sila biyan mga magbuhat. Na sambil na sabot, siguro, ay no, ito ang jobs. Inday nga mga paghinangon kuno sin sila atin yung mga tao na walang saban pang mahimag duha mit ato Rajab saban amin magarwa Rajab. amin Rajab atin yan may mga magkamatay habulan Rajab iya ajab hangkan pagdatong sinbulan Saban Rajab dasa mismo dito sila magduha aray sab sila hasupaya kuno atin namin haluin ini hasupaya kuno mahawon in amin hati niya in arwah nila ito ni mga karuruhan dahil nga ini hati na dahil nga amuin ini ajab bihan hati niya amuin dahil nga mapagpangayon dua asin mga kamaasan bang magpaawon dulang subay tudawon dulang pamukmin sabsi namin mga sila ito ni ajab na Allah paalam bisa bangunin biya mga kamatanan. Amuin namin biya bang maksud nato ito nasabutin mga haling mga kamasan ng kalasan. Siyabot in kahalan hari parumato in Ramadan. Unong in mga hinang ini mapatut pa hinangon sin kita niyo. Mapatut pa kay ni hinangon iikutan singuran atau hinang kay ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnat atau hukun. Hangkan na ito nasabot biya misan biya manahin ang binagos pagkatawahan kalalangukan
Sabsin bukun siya agama. Amin makainu-inu siya kato. Hihinang masima si singkamasan na to. Iban na sinamin habiyaw niya butan sin kami guys yung pangumulan na mo ini. Sin bukun hati niya agama Islam. In mapatut hinangon sin kita ni harit parumal tungin Ramadan. Bukunin mga suway mag-usog si mga kubuli, iban sin mga mag-arwah, iban sin mga uno pa hindi mga hinangon diyan pagduay kasi mga pagkaun-kaun habukundakan sin Allah Ta'ala. Ato bukun agama Islam. In mapatut hinangon sin kita ni iban sin ini hati niya na location ha tilis din sin kamu in pagsad dia amin ha pagdatong sinamin agama Islam ay sinamin sin bulan Ramadan hadakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bewajib katutan yung muslimun at katutan muslimin biar sinasabot siguro to kasi ito sa amin imen long yung panagnaan subay hinangon sin kita niyo mula mo na isti'dad du'a. Sababin du'a sa lagu-lagu na pagtagama sin kita niyo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in makaabot na kakaumadto pa Ramadan walaupun hindi bangmayan kau nakaniat mabot ko pa Ramadan iban nakadua pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malago pag-isti'dad, malago pagtagama. Hadua saja. In mga sahabat biya sinasabot kaina radhiyallahu anhu ajma'in. Pangayon nila to diyan iyangot nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala makabot sila pa Ramadan sabin Ramadan kay ingatan singkitan naman ni kalabbihan ni naman ni dirasan Ramadan sambil hati niya siyabot misan min mga hadith daif na bihan siyabot in Ramadan in niya rahma in mim niya maghfira in dad niya ini unutat to. Taman dahing hapin na ka jahannam iban itkun minan nar longsin ko ni in nun niya to bihan. So in mga ini nasabot sin hadith misan pingkawan sin hadith at ini daif siya sana bangubi mga jaga-jaga tao kita ni sabin in huruf sin Ramadan yung pamun bunal satu. Habukun na sahih in hadith zabudna indira sin Ramadan. Habukun na sahih in hadith indira sin Ramadan asal Allah maghfirah. Iban ang rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala rindun lam sin Ramadan. Sabang mukita ni sabanding na hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam in Ramadan asal betin jatuhannya iban sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mataranyat. Na demikian in hikarwan niya ini hati niya pagtaka maha Ramadan puasin namin dua in patawron in pag sunat nawafil. Hati niya patawron sin kita niyo asal-asal in amin sunat sambahayang ini sin kita niyo bihayan nawafil sabin Ramadan na suway ray sab matuyo in biya mga pagsambahan sin kita niyo tarawih. Sabi ang sinasabot sin kaguran kaina hati niya in Ramadan hari pagtumunga in Ramadan tumunga na in tao hamasjid. Tumunga na in masjid sin tao niya. Intag na yan pa amin hati niya panagnan sintum sin tarawih dagsa in manusia palom sin ini hati niya masjid san tabar mariam demikian habiyaw na lagu habiyaw na luag sambil pagwa niya kailoon pa sa hari patumunga in Ramadan tiyo na ko man in manusia kakitaan mo muslimun pagsambahayan maglaglag ko sin jama may tayo ni mayroon na biakwan demikian hikato niya ini amin hati niya ini pagtakamas kita na Ramadan in na amin patawronin amin pagbasa sa Quran sabi in Ramadan amin siyabot sin Allah Subhanahu wa Ta'ala syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Siyabot sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hatin in Ramadan dain doon piaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala habulan niyan in Quran. So isti'dad fi syahr Ramadan aw li syahr Ramadan amin patawron sin kita ni in amin pagbasa Quran hari parmat in Ramadan sab Ramadan doble sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pahala sin ibadat labi-labi in mabasa sin kita ng Quran. In hikaw pat niya dami kinasabot sin Quran sin kita ng alhamdulillah in amin hati niya amin patawron sin kita ng in pagpuasa hadik padumatong in bulan Ramadan biya sin bulan Sya'ban biya sin amin kaari sunnat bitikan maarad sin kita ng sunnat sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In Nabi sallallahu alaihi wasallam halit pada waktu Ramadan asal nagtatagama na siya re-ready lang simbasa intiyan niya magtangka si Umuhaw Hafdi hari pa sumud ng bulan Ramadan sambil nasabot ito hadith sin asawa sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in bunal-bunal to din Nabi sallallahu alaihi wasallam nagtatagama siya haamin di mabigla in long sin ating long sin bahasa in long sin tiyan niya sin namin magtangka si Umuhaw Hafdi iwan sin namin magtangka sin paso langgang bang amin hati na rumatungin amin ramda bang dumatong ha bulan Ramadan din amin langgang giman sin pasusin amin pas lang sin suwayat to biyan maglanginit lang sin bahasa amin manahay liog lang sin bahasa biyan in amin ini pasuk sin Ramadan sa man sineto demikian habiyaon katutan niyo bisan pa sabi mga on air kon mga kuan bihan
na magpakananon pa sabihin kay ingkatan buko natin kay ba sa ingkatan sino hapdi sambatan bangha Ramadan classmate indayan iban sin miskin classmate ingkatan ibata iban si Himalaas ha magtangka sino iban sinapdi dalam yat tumaray ini di na kay magkapahaba to sing lalongan sana dihil-hilin ko bago na to kalasan dakan tunwa insyaallah kalau may kalanap ni sibena sabuk na met insyaallah mabakwa dyan ka na Sheikh Haider pagkalaw ta imodo ta pagtakama sa pagdatong sa bulan Ramadan marayhati ko in lawi luba subay kita nyo pagtakama amuin lanuan na to muna in ruh inyawasin kita nyo maksud ko among pagtawat singkitan niyo dahil nga hinang among inlaw ta ikabayaan sa Allah subhanahu wa ta'ala masalan awn qawl sin mga ulama at-takhliyatu qabla at-tahliyah at-takhliyatu qabla at-tahliyah hati niya bang upang akong baso hawasan mo na ang pamumanjarilunan balik. Iimti mo na ang pamumanjarilunan. So, maraibihan day sa mga kakasiin, pangatayan, inyawa, bang siya nahihipo, sin pardusahan, sin hinang masihat, na mahunik sumunod, maunhaon, in pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Napuno ta ka na naman ilanab sin pag-ibadat sa bulan Ramadan biya na sin pagpuasa iban sin pagtahajjud tun halaw niya iban sin pagbasa Quran iban na sin pagjikir iban na sin kaibanan ibadat law tahihinangon puno ta kabakan inlanab bang kita muna nagtawbat na pa Allah subhanahu wa ta'ala. So ambok ito rin ang mga ipagtarama hanggang sa rihaon misan inkiaunan sin kita niyo bariman at tawakan muslim kalarihan ipagtawat ng hawakto pawakto na lamiluha kapag datong sin Ramadan bang upamakon makina bagoon na to balik injan tong sin kita niyo asupaya sumunod sumugsud marawin pag-ibadat palawm sin jasad iban sin nyawa sin kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala masalan bang injantong nahihipo sin maasihat iwan sin hinang bukun kabayaan sin Allah mahunit yadto sumugsud madto in pag-ibadat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanadto law sa mga ulama at takhliyatu qabla at-tahliyah iigan mo na hari mo pakalunan magbalik ihayan so amo yadto hindi mga kakanap ko sa Haider Sheikh Haider yung mga nakahaba natin pinokto ta kaya patuan nini mga ang pasaya makimaya kaya patuan pangman ikaw pala sa iwanda sa Allah subhanahu wa ta'ala kasi kita nyo katan na magsukur ha long tawak to sinamukburo sin kita nyo sa Haider dari kami piala mo nanibaw-tibaw sa kadimihil mga mumungan arong ini itokpal ko magbalik nito kanya wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Demikian kami itu lebih-lebih tagda semua waktu mengucapkan syukur kami kepada Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih iban pa mga kaburuan sin kita ni amin nyari kayo imadat amin muhadara atau kan manit ini waktu di katus Allah Subhanahu wa taala timbang kamu amin pagpasampay waktu insyaallah malapit pagsaran syukur si aku lebih-lebih amin tagda semua waktu si nakaril kamu share langsung bahasa amin ini forum atau akan discussion yang kita akan membantu masalah tertentu insyaallah. So hari na kayo makapabas ng laraw na namo makamasan kalasan mga balanggo na kamasan Allah subhanahu wa ta'ala ipasampay na mo sa salam sin kami atau sa salaman sin kami pa katotem mo na ko ula panagnan iutang ko na atau akan itukbal ko na sa salaman na to pa amin ini langsung bahasa kalbut dunya amin ini pangatan sin dunya dengan hamakka na makataw tayo mo rin na magkabinasin ini muassasat al-arun tinya markas Haramain
magsarang suko kami nung kanyo sin hati niya hilalaw nga ni masih tatanong sin kau marika katan bukunat pamarika sa tiya sambil napa kayo mari pa amoy division sin kita nila sa insyaallah. Demikian ini amo pagka bang nakasulpa grupo sin marka sa ramay bisan pa individual ini pasampay na mo rin salam dua dan naman ha mag-comment sa Facebook pa Nilal Islam kamuin yan din ha Mamlaka Al-Arabia Saudiya bang main kayo kamu murah-murahan din insyaallah salam dua kan kata dan waktu pa kasi iban mon pariyat iban pa ini ha kuan ha Al-Qubar iban din ha ini hadamam ini region lihat insyaallah salam dua kan kata doon pemain kamu halam pariyat Allah Subhanahu wa taala ayo kamu bayi in kami lapay haduan insyaallah yang kamu masuk pa ini Haramain. Demikian katotay mo ran amuin labi-labi tagnan ko in produce ka sin jacket alhamdulillah magsyukur tungod sin tiya sampay niyo mari atau simampay mari kamu in amuin hatinya tatabang sin kamu atau akan sadak sin kamu atau hadiah ng sin basa magsarang syul kami iwan salam doa maun pa magkasa Abu Bakar amuin na produce kamu sin jacket diya ni Nilal Islam magsyukur masyaallah wallahi malikatin ang hindi mga jacket di mas yarin yung logo niya masyaallah malikat kayo so magsyukur kayo katanin doon hapabuhan si guru ng palasahan ni Tuan Ming Tuan Amir iban na si Indo ang magtinunod yan kayo man kang sarap tayo doon iban itong taha iban sinisupan kayo ang katotin mo rin doon magman kang murah-murahan alam palihara sin Allah Subhanahu wa ta'ala patatapos magdasin kita rin insyaallah. Demikian Pak Tatar, iban si tahun pengkewan ini kakau ulang insyaallah, iban si mereka Kuala Lumpur, iban si Jakarta atau Indonesia kata, iban si di Brunei, nah iban si dalam si Philippines insyaallah. So iban bersama iban melakukan mengesabut salam dua kali kata dan doon bukunin maksud dia tu kayak lupa na pemusari na itu yang mengahika kuan dia insyaallah salam dua kali kata. Iban sin di halam si ini Philippines labi-labi halam sin daerah sin kita ini Sambonga bulan itu kalasahan ini insyaallah baka maasan ng mulia haun-haun na binibayan salam doakan yung kata insyaallah patan kalong kita kuan insyaallah tiyo-tiyo at dari mga demikian biya na sinari na yung kami tumugpal sin salaman noon kanyukatan haun-haun na binibayan kamu nakabutang sarta na in kami ni magpahati sin pagkala susungon sin kita niyo ng bulan Ramadan na kabiaksahan sin kita niyo aun siya programa tartanto sin kita niyo ng bulan Ramadan hati niya mapindain waktu na to kaya simbihayaon sa kaula-ula puas asar yaon aun programa sin kita niyo demikian puas Isya aun programa sin kita niyo da sumagawa bulan Ramadan aon programa tertentu bulan Ramadan amoy laungta hangkajam kabla iftar amoy hangkajam di pamabuting biya mga pagbuka sin kita ni insyaallah na manjari amin asal biya mga limalamod kamo sin amoy programa sin yito na insyaallah bang kamu masih lumamod kamo nayari na kami nagtatagan ini magpasampay na kami ini sinamanat sin kamo insyaallah subhanahu wa ta'ala demikian na in programa sin mga kaguruhan na to na kata nini on programa niya program sin Maahad Audia programa sin Maahad Muro Al-Islami iban sa mga kaiwanan Marakits di kamo kaniya aon sumagawa in programa di Nilal Islam di na sinari mapinda sadya in waktu niya amoy in tumagna nung ta sin pag-live amoy in hangkajam sampay rumagpak nung pa amin pagbubuka insyaallah subhanahu wa ta'ala tungod pa amin doon kitaon na mo pa in waktu bang puno tuod siya kumugdan amin doon man yaon sabab na in kamamuhan was tarawih ang pagkita maka ini pag-live isa insyaallah nawang mo katakinan insyaallah ini hinangon na to ito insyaallah demikian darang sa upama dahil sa pakabayaan si mga kamu dahil doon na insyaallah subhanahu wa ta'ala na pagtuyuan ba insyaallah
mataod na kami ni inshallah maka ini tunggok dito na namoy ito sa lamdua pakatan sigo-sigo dalam ta amin markaz na sabot ito inshallah na matarang na kamo alam sing ini pangatayan sing kami inshallah iban sing mga tisulakan dahil nga mga kataw-tay manguran kaanakan kaapuan yan na ini Mamlakal Arabiya Saudiya mga kaapuan ko online dunan iban mga kaanakan bihan yan dunan na inshallah subhanahu wa ta'ala yariin ako niyo ini timutunggok kanyo iban sin ini maas niyo inshallah sa kaino ini biya maghibal-hibal pa nakakitaan niyo rin dihin inshallah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan mapaparakat-katot tanin inshallah yung mga waktu na to amoy in iban sing kamo yan amin timutukos si perkala ini biya na sing kami piaga uwag-uwag na mga hindi ini daw Islam biya sa kaula-ula ini sumping atau alam tatianom dahil alam sing surga yari na mo biya tubo diha ini bawa si Namil Tower ini na yung kagunahan sadya sin kamo imiban kamo magbuo kaniya supaya siya umambog inshallah na bangyan to umambog nahati ko ba isang kami nirinyo nakakitaan masi-masi dimararan ini daw Islam inshallah subhanahu wa ta'ala na salam doa kanyang katantan itong daw ko magbalik pa ini kada po si program syukur Pak Tuhan so alhamdulillah hari pa kami tumuha mabak na mo ipasampay salam na mo hambok tayo mo sing kami iban sin dia murid sin dia sa pamarkas at dia kasi pulis iban na mo yan pagtulog ko iban pagtulog kaya si kuan pulis Piotri Mukramin ini amat kalau kita so biha ini liag-lag na muna ko saring ko rin lag-lag na kayo Namis na rin bulalo niya. Namis na muna ko mga magkatiran mo ka salam doha romastan kayo bigan ang sabihin na mag-aaral siya so yan ha amo sa ito patan suppose sa ito yung mga kuwan sabi na bisim yari ko rin opisyal nila kan demikian na biya ikapasampay ng umatong paway kan anti biya na siyang temo de trabaho nga nakatagkam na biya ibang jacket niya long bay tayo ang jacket mo ini ang kuno ini jacket mo longi patuan jacket mo so hindi mga naglag-lag kami kayo basta pangaro ng mukamanibiyawang sa nabiya kung wala nabi si kawin inshallah so salam doon na dyan matun kayo ibang sin para masta na pasampay mo salam ng tipabakungan pamuktel mo tato official inshallah magmamura-murahan alam siya paghalas ng Allah SWT ibang ini dumaya rindahan si nanging pag-check na nanging pag-check police inshallah so dumaktin pa Allah SWT ini anugerah si Allah SWT kita dikatakan si rahmat niya yung sumulungnya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim minal nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته